פיין. איז מ'איז ארויס פון מצרים. דאס איז געווען לעצטע וואכעדיגע פרשה. מ'איז ארויס פון מצרים. יעצט בעצם מ'דארף פארשטיין וואס די route דא וואלט געדארפט זיין. די נאטירליכע route, מ'גייט פון מצרים צו ארץ ישראל, ארץ כנען, איז, יא, אויב דו האסט די map אין קאפ, אה, דעמאלטס אונז האבן דאך דא א map, ווי איז אונזער map? ווי איז אונזער map איז? ברענג די map. איז, איז די נאטירליכע וועג צו גיין, אפשר אין די זייט, קוק אין די זייט, אנדערע זייט פון די ארון קודש, איז ווען דו גייסט ארויס פון גוי, פון די Nile Delta, יא? Nile Delta איז די area אין מצרים ווי די אידן זענען געווען, okay, דא איז נישט דא די Nile Delta, דא איז נישט דא גארנישט בעצם, דאס איז useless, בענצי? Absolutely useless די map, ווייל די map האט נאר, די map האט נאר ארץ ישראל, ס'האט נישט, okay. קען זען, דאס איז די map, דאס איז ארץ ישראל, מצרים איז נישט אין די map, so דאס איז useless. Anyway, אבער עס קוקן אויף Google Maps, zoom ארויס, גיי צו די green area העכער די top פון די נילוס. יא, ס'איז דא דארט א area וואס איז בעצם א שטיקל א triangle, און וועגן דעם הייסט עס א delta, און דארט איז עס green, דארט דארט איז דא דארט וואקסט זאכן, חוץ פון דעם איז מצרים א גרויסע מדבר, ס'איז קיירא געגנט, יעצט פון דארט פרוביר אליין צו טראכטן יעצט, דו דארפסט נוצן, אויב דו גייסט נוצן Google Maps לאמיר זאגן, דארפסט נוצן די satellite imaging, ווייל דעמאלטס קענסטו זען די terrain, יא די terrain imaging מיין איך, זיי האבן אפאר options, terrain, ווייל אונז זעהן מיר א map איז א פלאכע זאך, maps זענען נישט פלאך, meaning די וועלט איז נישט פלאך, ווען מען רעדט פון terrain, דו ווילסט גיין פון דא צו דארט, וועט דיך גארנישט העלפן אויב ס'איז צען מייל אוועק as the crow flies, דו דארפסט גיין, דו דארפסט א וועג, ס'קען נעמען צען מייל, קען דיך נעמען א יאר, right? אויב ס'איז דא די Mount Everest אינצווישן. So, so די, יעצט terrain wise, די highway וואס גייט פון די נילוס ביז אריין אין ארץ ישראל, די נאטירליכע וועג איז צו גיין, יא דו גייסט פון Egypt, beautiful, so ער האט, so זאלסט אריין zoom ען, zoom אריין, יעצט קוק, דו ביסט אין די, okay, גיי פון קיירא, פרוביר צו גיין פון קיירא קיין ארץ ישראל, וויאזוי וואלסטו געגאנגען? וואס איז די fastest way? So, ביז, פון ב, you know בעסער, פון קיירא to באר שבע. באר שבע איז די southernmost part פון ארץ ישראל. לייג נישט אריין, קוק. So ער גייט דיך זאגן אז דו זאלסט גיין ארויף דורך גאזא און ביז דו וועסט אנקומען. יעצט, דאס איז דרך ארץ פלישתים. ארץ פלישתים איז די southern, די southern, די south, די south west, די south west גבול פון ארץ ישראל, ווייל ס'איז דא די ים, ס'איז דא די Mediterranean, און ס'איז די גאנצע south, די גאנצע, sorry, די גאנצע west איז אויף די Mediterranean, נאכדעם איז דא די south, און דארט איז דא מצרים. So דו גייסט פון מצרים, גייסטו ארויף, אריין אין עזה, קען זיין אפילו אריין אין אשקלון, און אזוי קומסטו אן eventually קיין צו די זייט פון ארץ ישראל. דאס איז דרך ארץ פלשתים, עס נעמט אפאר טעג. דאס הייבט אן די פרשה. די פרשה הייבט אן בעצם מסביר זיין אז דבר בני ישראל, אז ויהי בשלח פרעה את העם, ולא ינחם אלהים דרך ארץ פלשתים. פארוואס? לכאורה איז עס כי קרוב הוא. וואס איז די תירוץ? כי קרוב הוא. ווייל ס'איז, ווייל ס'איז קרוב הוא, ווייל ס'וואלט געווען אזוי גרינג און פראקטיש און natural צו גיין דורך ארץ פלשתים, וועגן דעם גייט מען נישט אהין. פארוואס? כי אמר אלהים, פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. Again, פארוואס גייט מען אריין אין ארץ ישראל? מ'גייט איבערנעמען ארץ ישראל, מ'גייט דארט fight ן, וואס איז זיין מ'וועט face ן א fight? So, again, אויב די וועג קיין ארץ ישראל איז hunky dory, און מ'קומט דארט אן, עס איז א מחיה, מ'האט נישט געדארפט שיסן קיין bullet, איז דעמאלטס קומט אריין קיין ארץ ישראל, משה רבינו גייט זאגן פאר די עולם רבותי, מ'דארף דא קערנעמען פון די כנענים, זיי באלאנגען נישט דא, ס'איז אונזערס, מ'דארף זיי להחי כל נשמה, טשיפ טשאפ די גאנצע מעשה. וואס געשעט? עס קומט א גרויסע מלחמה, כלל ישראל גייט panic ן, ווייל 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 ס'איז דא ס'איז דא א מלחמה. און וואס געשעט אין א מענטש וואס האט נאך קיינמאל נישט גע fight אין זיין לעבן? פן ינחם העם בראותם מלחמה, ושבו מצרימה. וועגן דעם ויסב אלהים את העם דרך המדבר ים סוף, האט די אייבערשטער גענומען כלל ישראל דורך די ים סוף. און וואס איז די אויפטו פון די ים סוף? אז ס'איז נישט קרוב, לכאורה. Right? יעצט, again, וואס איז די פראבלעם, וואס איז די solution? די פראבלעם איז אז ס'איז צו קרוב. אז ס'גייט נעמען 3 טעג, within 3 days מ'איז דארט, פאר דו האסט געכאפט וואס מ'רעדט פון אים איז שוין אין ארץ ישראל, שוין דא א מלחמה, צרות משוגע, כלל ישראל וועט זאגן, הער מיך אויס, איך ווייס נישט, א וואך צוריק האב איך נישט געדארפט fight ן קיין מלחמות, איך האב נישט געדארפט dig ן קיין trenches, דא דו ברענגסט מיך דא די דזשעי, לאז מיך אפ! מיין טאטע האט קיינמאל נישט געדארפט dig ן קיין trench, געדארפט ארבעטן אביסל, okay fine, איך גיי ארבעטן. און וואס די, און וואס די תשובה פאר דעם? די תשובה איז מ'גייט זיי נעמען דורך די ים סוף. און וואס וועט זיין דארט? נאכאמאל. און וואס? by the way, איך וויל פשוט מגלה דעת זיין, איך האב נאכנישט אריינגעקוקט אין פרשת בשלח די יאר. איך האב נישט קיין, איך גיי פרעגן שאלות וואס איך האב נישט קיין תירוצים פאר, און אונז גיימיר דאס טון צוזאמען. אדער גיימיר דאס upload ן, אדער עס גייט נישט זיין וואס צו upload ן. so לאמיר, לאמיר גיין מיט דעם, אבער איך דארף זאלסט מיטארבעטן מיט מיך. יא, אבער איך האב דיך געפרעגט א פראבלעם. okay, so זעמיר גענומען דורך די, דורך די ים סוף. יעצט. okay, פיין. צו פלישתים לאזט דורך זייער territory. ממה נפשך. ממה נפשך. וואס? so, איז אזוי. טאמער נישט, ערגעץ גענוג momentum, זיי קענען אנקומען, לאמיר זאגן ערגעץ ווי אריין דארט. יא? יעצט, וואס איז שוין בעצם אין ארץ ישראל? so אויב זענען זיי אין ארץ ישראל און זיי לויפן צוריק ארויס פון ארץ ישראל, דאס איז א פראבלעם, דאס קען מען נישט האבן. so קען זיין ביסט גערעכט, קען זיין די מלחמה גייט זיין ביי ארץ פלישתים אליין, יענע תקופה ווייס איך נישט, ס'קען זיין אפילו אין יענע תקופה איז ארץ פלישתים געווען אונטער פרעה, וואס איז אויך די possibility, אז ארץ פלישתים איז אונטער פרעה, יעצט קען מען גיין, ווייל פרעה האט געזאגט מען קען גיין, איז אויב פרעה האט געזאגט קען מען גיין, קען מען גיין. יעצט אז די מען קומט אן צו ארץ פלישתים, ווייל די סיבה וואס איך זאג אז ס'קען זיין ס'איז די פרעה, איז ווייל יענע area איז זייער נאנט צו מצרים, עס איז געווען ריזיגע תקופות אין history, און אין pre-history, וואס דאס איז געווען אונטער מצרים'ס rule. יא, אפילו אין 1966 איז עס געווען אונטער אידזשיפטשע rule. איך מיין די גרויסע mistake איז געווען אז אין 1967 האט מען מ'האט געדארפט איבערנעמען גאנץ סיני desert און לאזן עזה פאר זיי. אזא gift. מ'זאגט עפעס נאך פון איינע פון די Egyptian generals אין די Six Day War, האט ער געזאגט אז מ'האט טאקע פארלוירן די הויזן, אבער כאטש עזה האבן זיי אויך גענומען. דאס איז א שווער, שווערע culture דארט. anyway, ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. so כלל ישראל איז ארויס, מ'מארטשט ארויס. איך האב געהאלטן מיט א thought, אויב ס'איז אונטער פרעה האסטו ווייטער די זעלבע פראבלעם, אויף וואס מ'קען אריינגיין ווייל פרעה לאזט גיין, און אויב אזוי מ'וועט אנקומען, יא. יעצט, ס'דא נאך א פראבלעם. okay, so לאמיר דא, so מ'גייט גיין דורך די ים סוף. וואס גייט מען אויפטון מיט דעם ווען מ'גייט דורך די ים סוף? מ'גייט דורך די מדבר און דורך די ים סוף. דרך המדבר, ים סוף. okay. און וואס? פסוק זאגט דאס נישט, דאס זאגסטו, דו קענסט זאגן. אה. זאגט שמואל דוד. זאגט שמואל דוד אז ער איז נישט געווען דא זייט לעצטע יאר די שיעור, דו דערמאנסט מיך אז יענער איז א ליטווישער ראש ישיבה וואס איז געווען אין מקווה ערב יום כיפור, ער לייגט אריין די פינגער אין מקווה און ער זאגט, לעצטע יאר איז געווען הייסער. איז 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 זייט לעצטע יאר פרשת בשלח, דו געדענקסט גוט לעצטע יאר פרשת בשלח שיעור, any case, okay איך מעג אים געבן hate, ער איז פון מיינע boys so ס'איז דא אנדערע rules, anyway, איז okay, די פראבלעם איז עס קען זיין צו גרינג, די solution איז, anyway וואס איז די פראבלעם אויב ס'איז צו גרינג? איז דעמאלטס גייען מיר צוריק צו די לעצטע comfortable position און דאס איז צוריק אין פרעה'ס הענט. ווי נעמען נעמען זיי דורך די מדבר, דורך די ים. okay, לאמיר באלד זען וואס מ'גייט אויפטון מיט די ים. לאמיר גיין ווייטער. פיין, משה רבינו נעמט עצמות יוסף, מ'גייט, השם הולך לפניהם יומם, פיין, גוט. קומט אן צום ים. יעצט די camera angle shift פון כלל ישראל צו פרעה. ואמר פרעה לבני לבני ישראל, פרעה האט געזאגט וועגן די בני ישראל, נבוכים הם בארץ. זענען צומישט, איך נישט קיין וואו זיי גייען. ער האט באקומען, האט מסתם געהאט scouts, וואס האבן געהאלט חשבון וואו זיי זענען, נישט מסתם, ער האט זיך קלאר לכאורה געהאט scouts. און די מדרש זאגט ער האט געהאט כל מיני scouts מיט נעמען, מיט וואס יעדע די generals מיט דאס. און זיי זעען אז מען קומט, מען גייט, איך ווייס נישט, מען גייט פי החירות, מען גייט. פיין. דאס זאגט די אייבערשטער פאר משה רבינו, וחזקתי את לב פרעה, ורדף אחריהם, ויכבדו בפרעה בכל חילו, וידעו מצרים כי אני ה'. Okay. So די אייבערשטער זאגט אז איך גיי מחזק זיין לב פרעה, ער גייט דיך נאכלויפן, און וידעו מצרים כי אני ה'. און עס וועט ארויסברענגען א כבוד, meaning די אייבערשטער זאגט איך וועל באקומען כבוד דורך דעם וואס איך האב פיינט מיט פרעה. פיין. וואס? ס'איז פאר די גאנצע וועלט, וידעו מצרים כי אני ה'. בעצם קען זיין ס'מיינט, דארפסט פארשטיין, פארוואס ביסטו אנגעקומען, איך האב נישט געוואלט זאלסט קומען, איז איז די מצרים, again, איך ווייס נישט צו מ'האט גערעדט פון לעצטע יאר, איך מיין מ'האט גערעדט פון פרשת שמות אדער פרשת וארא, פרעה זאגט מי השם אשר אשמע בקולו, נאכדעם דא וידעו מצרים כי אני השם, דאס איז די וואלט ultimate וידעו מצרים כי אני השם, דו האסט געפרעגט מי השם, איך זאג דיך מי השם. און פיין. יעצט איז הער די שיעור לעצטע יאר פרשת שמות אדער וארא, איך געדענק נישט, אפשר שמואל דוד געדענקט. איז anyway, פיין, פרעה גייט ארויס. פרעה האט גענומען שש מאות רכב בחור, ער האט גענומען די chariots, פערד, chariots, אונז האמיר גערעדט יעצט אין די שיעורים פון שופטים, אונז דף תורה פון פרשת בשלח. So by the way אויב איינער וויל אונז האמיר שיעורים, ס'איז נישט דא אויף די, אויף תורה Anytime נאכנישט, מ'גייט עס upload ן, ס'איז דא אויף נישט אזעלכע כשר'ע פלעצער, so איך וויל נישט זאגן מענטשן זאלן גיין דארט קוקן, אבער איכא דרכא אחרינא בדרך כלל, די שיעורים מ'קען קוקן אויף תורה Anytime, מ'דארף נישט קוקן אין אנדערע פלעצער, און די אמת איז, מ'דארף מכיר טובה זיין פאר תורה Anytime, אז ווייל ס'דא א platform ווי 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 ס'דא א tremendous amount פון תורה, און יא אזויפיל אנדערע styles, זיי גייען מאכן א קאמפיין, איך זאג יעצט די עולם, זיי גייען מאכן א קאמפיין, כ'האב נישט געפלאנט צו רעדן דערפון, אבער איך זאג זיי גייען מאכן א קאמפיין די נעקסטע פאר וואכן, און ס'איז מיך נישט געשמאק צו דאס, צו בעטן די עולם פאר געלט פאר מיך, אבער ס'איז נישט פאר מיך, למעשה ס'איז, אונז האמיר אסאך חברים וואס מ'האט געמאכט דורך די platform, און ס'איז א מורא'דיגע זאך, ס'איז א גוטע sophisticated, ס'איז גוטע, ס'איז גוטע software, ס'קאסט געלט פאר זיי, און דאס איז, so זיי, די, בקיצור, so, דאן מוז איך ארויסהעלפן, איך האב מיין page מיט השם, און פיין, ווי איז אריינגעקומען דא? אה שופטים, שופטים איז, די הפטורה די וואך איז שופטים פרק ד' און ה', איך מיין, אדער די לענגסטע, איינע פון די לענגסטע הפטורות פון די גאנצע יאר. Anyway, איז דארט שטייט, דארט אויך זייער ענדליך, די כנענים האבן די threat, א military די capabilities וואס כלל ישראל האט נישט, וואס איז דאס? דאס איז א horse און א chariot, horse און א chariot איז די די most sophisticated technology וואס איז דא, again אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אין די אלטע וועלט, וואס איז די שנעלסטע speed א מענטש קען גיין, דאס איז די speed פון זיין horse, און רוב societies יענע צייטן האבן נישט געהאט קיין horses, master ן warfare אויף א horseback איז extremely extremely sophisticated, און ס'איז געווען societies וואס האבן דאס perfected, און די societies basically האבן איבערגענומען די וועלט. און אין די תקופה איז געווען מצרים, די מצריים זענען געווען די גרעסטע exporters פון פערד בכלל, די commodity וואס הייסט פערד, עס זעהן, אברהם אבינו, יצחק יעקב קענט נישט קיין פערד, נישט דא אזא מציאות בכלל, טראכט, דאס איז א funny זאך, קענט נישט קיין פערד. וואס? שטייט אויף וועם? אזוי שטייט. אויף פרעה שטייט אזוי. ויחבוש את חמורו. זייער גוט, that's exactly the point. ער האט א חמור. אפילו להבדיל, בלעם האט א אתון. קיינער האט נישט קיין פערד, נאר מצרים האבן פערד. נאר מצרים האבן פערד. יעצט זיי האבן עס perfected, וועגן דעם איז דאס א גרויסע threat. So פרעה גייט דא יעצט corner ן כלל ישראל און ער גייט זיי destroy ען בעצם, פרעה again, איינמאל ער האט זיי שוין ארויסגעלאזט אלס עבדים, כנראה האלט ער אז ער גייט זיי נישט קענען צוריקברענגען אלס עבדים, איז ער לויפט זיי נאך מיט פערד, דאס איז over. פיין, שש מאות רכב בחור וכל רכב מצרים. חזק השם את לפרעה, וירדו ויחנו ישראל מן היוצאים ביד רמה. ס'איז דא דא א מורא'דיגע picture, בני ישראל זענען יוצאים ביד רמה, כלל ישראל איז oblivious to the threat that's looming, ס'איז דא א tremendous threat that's looming on their head, און זיי זענען יוצאים ביד רמה, און מיט זייער גרויסע יד רמה איז פרעה איז on the chase. וירדפו מצרים אחריהם וישיגו אותם חונים על הים, כל סוס רכב פרעה ופרשיו וחילו, again, אונז קוקן יעצט פון כלל ישראל'ס פון די threat, וואס איז די threat? כל סוס רכב פרעה ופרשיו וחילו, פיין, פרעה הקריב וישאו בני ישראל את עיניהם, והנה מצרים נוסע אחריהם. און כלל ישראל הייבט אן וויינען, ויאמרו אל משה, המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר? מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים? האסט וואס צו טון? זאל ארויס פון מצרים? יעצט דאס by the way איז exactly וואס די אייבערשטער האט מורא געהאט, יעצט דא איז עס ארויסגעקומען קעגן פרעה, אבער די זעלבע שמועס לכאורה וואלט ארויסגעקומען קעגן אין ארץ פלשתים, right? so דאס איז בעצם א setup פאר די potential situation, אבער דא דא א טיפערע טענה, פשט איז אויב פרעה גייט אונז הרג'נען, ווי זאל פרעה אונז געקענט הרג'נען דארט? וואס האט מען געדארפט די גאנצע דראמא? המבלי אין קברים במצרים, אויך סתם ס'איז beautiful, ס'איז א double negative, מענטשן מיינען אז double negative איז נישט correct speech, ס'איז נישט אמת, double negative איז זייער א נארמאלע וועג פון רעדן. יא? וואס איז א double negative? וואס איז א double negative? אוודאי איז עס equals positive, יא? אבער וואס איז די, יא? ס'איז אויך sarcastic, אין די קאנטעקסט איז עס sarcastic, יא אבער וואס פרעגן זיי? המבלי נישט ווייל, נאכאמאל, די question איז זיכער אז איז דען נישט דא קיין קברים? נאכאמאל, אזוי, יא. right, אבער המבלי איז נישט טייטש צו דען, המבלי איז טייטש צו דען נישט, איז דען נישט דא, right? איז דען נישט דא איז דען נישט דא קיין קברים, יעצט וואס איז די point? וואס זאגט ער? so די אמת איז, סתם דאס איז א אינטערעסאנטע נקודה, אז אונז ווייסט מען אז די מצרים זענען obsessed מיט קברים, סתם, יא, זיי זענען obsessed, זיי האבן גאנצע שטעט וואס זענען מיוחד פאר טויטע מענטשן, so דאס איז דא א געוואלדיגע sarcasm אין דעם אליין, אז כאילו א בית הקברות האט אונז געפעלט אין מצרים, דאס האט דאס פון גאנ אלעס וואס אונז האבן געהאט אין מצרים וואס האט געפעלט איז א בית הקברות, וועגן דעם האבן מיר געדארפט דא קומען, יא דאס איז די טענה, ועל כל פנים, און מבלי הקברים האבן זיי רעגן זיך מורא'דיג שטארק אויף משה רבינו, און פארקערט און זיי זענען דא מגלה אינטערעסאנטע זאך, הלא זה הדבר אשר דיברנו אליך ממצרים לאמור, חדל ממנו ונעבד את מצרים, כי טוב לנו עבודת מצרים ממצאנו במדבר. so דא, דא איז שוין דא זייער א, דא דא איז שוין דא א heavier statement. די פריערדיגע statement איז, ס'איז נישטא קיין קברים אין מצרים, אויב אונז גיימיר שטארבן דא, אויב אונז גיימיר שטארבן, און וואס דארף מען די גאנצע מעשה? דאס איז א טענה וואס by the way איז א legitimate טענה, לכאורה. אבער איז דא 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 עפעס אנדערש, זיי זאגן אונז האבן דיך שוין געהאט געזאגט, אונז האבן דיך געזאגט אין מצרים און לאז אונז צורו, טוב לנו עבוד מצרים. I guess, כנראה, יא, אונז האמיר א example פאר דעם. ויאמר משה אל העם, אל תיראו, התייצבו וראו את ישועת השם אשר יעשה לכם היום, כאשר עשה במצרים היום, לא תראו עוד עד עולם. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. פיין. לאמיר פרעגן א שאלה. ווי טראכסטו פון קריעת ים סוף? וואס איז די image וואס דו האסט אין קאפ? וואס איז די image וואס דו האסט אין קאפ פון קריעת ים סוף? וואס זעסטו? וואס איז דיין אויגן? טראכט פון קריעת ים סוף. וואס איז די picture האסטו? די חסד, די נס וואס די אייבערשטער האט געטון. וואס זעסטו? וואס זעסטו דארט? וואס זעסטו? וואס זעסטו? זאג מיר וואס דו זעסט. זאג מיר, paint א picture פאר מיך. וואס זעסטו? דאס איז דיין picture פון קריעת ים סוף? איך האב דיך נישט געפרעגט פון פאר. פארשטייסט נישט מיין רעדט? איך האב דיך געפרעגט, איך רעד פון דיך קריעת ים סוף. וואס איז קריעת ים סוף? און? דאס איז די מעמד. דאס איז דאס איז די ultimate finale פון די גאנצע מעשה וואס מען לערנט די לעצטע פאר וואכן. און די finale איז אז כלל ישראל מארטשט אדורך די ים און די ים שטייט מיט די דאס. דאס איז א funny זאך. ס'דא א שירה אויף קריעת ים סוף. ס'דא א איד אין בעלז, איך ווייס נישט ווי ער הייסט. איך feel bad אז איך זאג נאך איך ווייס ווי ער הייסט און ער איז מיין שכן אויך, איך וואלט געדארפט קענען זיין נאמען. א וואוילע איד, און שוין א יאר צייט, יעדע מאל ער זעט מיך פרעגט ער מיך די זעלבע שאלה. און די שאלה איז א אייזערנע שאלה, ממש א מורא'דיגע שאלה. די שאלה איז, ליין שירת הים, ס'איז נישט דערמאנט אין שירת הים אז כלל ישראל איז אריבער די ים. דו כאפסט א מעשה? ס'דא א שירה? ס'דא א שירה וואס מ'מאכט פאר דעם מעמד, און אלע pictures דא קינדער נעמען אראפ עפלעך פון די days און מ'גייט אדורך, ס'ווערט נישט דערמאנט די אידן בכלל, די אידן די אידן זענען נישט דערמאנט אדורך אין די ים. נישט נאר דעם, כמעט וואס קריעת ים סוף בכלל נישט דערמאנט אין שירת ים, די קריאה, די עצם fact אז ס'איז געווען א קריעת ים סוף, לדעתי איז נאר דערמאנט ביי mistake. נכי סוף חז ל וואס? ניין איך רעכן נישט כי וואס איז. אז וואס? פון וואס? וואס הייסט געווען עם זי געהאלט און האלט אבער אויס פון נווייקע טשעכל. נו? נווייקע טשעכל איז דער וואס? וואס איז נווייקע טשעכל? פיין. איז רעדט מען פון whatever ס'איז, רעדט מען פון די גאנצע journey, ס'האט גארנישט צו טון מיט קריעת ים סוף. איך פרעג דיך, וואס איז א חלק פון די שירה? לכאורה נישט. פיין, איז וואס ווילסטו? דו ווייסט וואס? האסט עס געלאזט ביז די לעצטע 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 ווארט אריינצולייגן דארט sandwiched אין וואס? ווי איז עס? ווי איז ווי איז דא א קוק עס אדורך טרעף עס מיך. און נישט נאר דעם, ווי שטייט קריעת ים סוף? קריעת ים סוף שטייט אין אפאר ווערטער. וריח אפיך נהמו מים, ניצי כמונת נוזלים, כפי סומס בלב ים. That's it. ס'איז נישט דא נאך א רמז פאר קריעת ים סוף אין די גאנצע שירה. ס'איז די ערשטע פינף מאל וואס ער האט מיך געפרעגט די שאלה, האב איך געזאגט ס'איז א גוטע קשיא. די זעקסטע מאל האב איך אים געזאגט, הער מיך זייער גוט אויס, האסט געפרעגט א גוטע קשיא. ס'איז אזא basic קשיא, על כרחך איז עס א תירוץ, נישט קיין קשיא. על כרחך, מ'האט קיינמאל נישט פארשטאנען וואס שירת הים איז. שירת הים האט קיינמאל נישט געווען וועגן דעם, קריעת ים סוף קיינמאל נישט, די גאנצע מעשה איז wrong, די מעשה ווי דו האסט אין קאפ איז קיין, דאס איז נישט די נושא דא, די אייבערשטער האט נישט ארויסגענומען די אידן אדורכצונעמען די ים, מען האט נישט געדארפט דורכגיין די ים, מען דארף מיט די ים, מען קען דאך גיין א אנדערע וועג, בפרט ווי תוס' איז טענה'ט אז מען איז ארויס פון די זעלבע זייט, איז בכלל האט מען גארנישט אויפגעטון, און פארוואס איז געווען קריעת ים סוף בכלל? אה, פיין. איז יעצט אנגעקומען אז מען דארף נאכאמאל מקדיש זיין קריעת ים סוף. קריעת ים סוף האט zero צו טון מיט כלל ישראל דורך גיין די ים. כלל ישראל דורך גיין די ים איז געווען א bait, ס'איז געווען א היכי תמצא, ס'איז געווען א וועג ווי אזוי אריין צו שלעפן פרעה אין די ים. וועגן דעם וועסטו זען אין די פסוק, די פסוק זאגט אזוי. ימך השם לדבר השם לדבר רב גאך דאס מעכו תשלח רב גאש אבריך פעך און מים ניצים און נויז מיט קאפי סמס לב יום וועגן דעם אומר אוי וועט וואס גאל שונא רב שגרב שם יהודי נשארט בריך אך איז יום זיי זאל מדינה ווי אויש יום איז יום יום מצרים ווי אויש יום איז ווי אויש יום איז יום ווי אויש יום איז מצרים אבער דאס איז דער נושא אה דו דו אנדערע נושא אונז focus ן נישט בכלל די ריכטיגע נקודה. Okay, so וואס איז דא געשען? וואס איז וואס רעדט יא שירת הים פון? די ערשטע האלב פון שירת הים, שירת הים איז צוטיילט אין צוויי, אבער די ערשטע האלב איז focused אויף איין נקודה, די גבורה וואס מען האט געזען, כי גאה גאה סוס ורוכבו רמה בים. אמר אליאב ער די צדיק איז מים אדירים, ימך השם נטירת אויב. וואס מיינט די נייע סור וואס יא די אשר עשה השם, אה, במצרים, נישט מיך, נישט דיך, נישט קריעת ים סוף, אשר עשה השם במצרים. דאס, דאס וואס האט מוליד געווען די שירה, איז די תגובה וואס כלל ישראל האט געהאט צו דעם וואס זיי האבן געזען די מצריים מתו על שפת הים, זיי האבן געזען ידו גדולה, דאס אז נשפטו ברוחך כי סום הים, דאס פארקערט, דאס אז די ים איז צוריק געגאנגען לאיתנו, דאס האט געברענגט די שירה, נישט פארקערט. Okay. איז וואס שטייט דא? שטייט א מורא'דיגע א מורא'דיגע זאך. ווען מען גייט עס אביסל אריין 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 גראבן. So וואס שטייט דא איז, אז כלל ישראל האט א פראבלעם. די פראבלעם הייסט מצרים. יעצט די פראבלעם איז נישט נאר די fact אז זיי זענען עבדים אין מצרים. די אויב מען גייט א סדר הדברים איז דא אזוי. Technically קענסט נעמען די אידן זענען עבדים פאר פרעה, מען קען זיי ארויסנעמען פון מצרים און נעמען זיי קיין ארץ ישראל לחיים טובים ולשלום. אבער דארט איז דא א פראבלעם, ס'איז מוצאי פסח יעצט, ס'איז אינמיטן פסח, ס'איז א וואך, א האלבע וואך נאך יציאת מצרים, די אייבערשטער נעמט ארויס די אידן פון מצרים, און די אייבערשטער קוקט אן די אידן, און די אידן זענען עבדים. יא, אונז האבן גערעדט די רמב ם, האבן מיר גערעדט לעצטע יאר, אבער מ'דארף אפילו נישט גיין אזוי עקסטרעם ווי די רמב ם, אז לכתחילה האט געמוזט, יא, ווייל די רמב ם זאגט זייער שארף. אז ס'האט געמוזט זיין א דור המדבר, יעצט די אמת איז כמעט אפילו פשוטו של מקרא, ווייל פארוואס? ווייל די אידן וואס זענען געווען אין מצרים זענען אויסגעוואקסן אלס עבדים, האבן נישט די wherewithal צו זיין independent מענטשן. יא? okay, so לאמיר נישט אהין גיין אינגאנצן. אבער וואס שטייט דא אין די פסוק? דא שטייט אין די פסוק אזוי, דא דא מענטשן וואס זענען ביז א וואך צוריק געווען אין מצרים, און זענען מענטשן וואס האבן געזאגט טוב לנו עבוד מצרים, פשט איז מענטשן וואס האבן וואס נעמען די status quo, זיי נעמען די עבדות, און ס'איז זיי בעסער די עבדות ווי דארפן fight ן. ס'איז זיי בעסער די עבדות ווי דארפן זיך אויפשטעלן און האבן זייער אייגענע דאס. זיי קענען נישט handle ען די weight פון freedom, ווייל freedom קומט מיט responsibility, freedom קומט מיט די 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 יא דו גייסט זיין responsible פאר די פאר די blame, דו קענסט נעמען די קרעדיט, סא יא, אדער קענסטו לעבן אויף rations א גאנץ לעבן, אויב דו גייסט לעבן אויף rations א גאנץ לעבן גייסטו קיינמאל נישט, עס קען נישט זיין הונגעריג. יא, עס קען נישט זיין זאט אויך נישט, עס קען נישט זיין הונגעריג. דאס איז די, דאס איז די, די, דאס איז די, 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 די temptation פון, פון, פון submit ן completely צו, צו, צו עבדות. יא, דו האסט נישט קיינמאל נישט געמאכט קיין decision אין דיין לעבן. דו ווייסט יעדן טאג וואו דו דארפסט גיין, וואס דו דארפסט טון, וואס דו גייסט עסן און finished. די אייבערשטער זאגט, אויב איך נעם כלל ישראל אריין ארויס פון מצרים, און זיי גייען אריין אין דרך ארץ פלשתים, איז קרוב ווי פן מצרים הוא. יעצט וואס גייט געשען דא איז צוויי זאכן, ווייל ס'איז נישט סתם אז זיי ווילן צוריק גיין קיין מצרים, ס'איז אז א מענטש גייט אייביג וועלן צוריק גיין צו די פלאץ ווי ער פילט secure, right? ס'איז נישט סתם ער וויל צוריק לויפן צו מצרים ווייל דאס איז נישט דא, ס'איז ווייל מצרים ער איז secure, ער קען מצרים, ער פארשטייט מצרים, ער פארשטייט זיין relationship מיט פרעה, אבער ער האט security דארט. יעצט ס'איז זייער א א איז א Stockholm syndrome type פון security, אבער ס'איז דא א געוויסע security אין די fact אז ער איז צוריק אין מצרים. דאס איז די פראב די ultimate, דו קענסט ארויסנעמען די איד פון גלות, דו קענסט נישט ארויסנעמען די גלות פון די איד. קענסט ארויסנעמען די איד פון מצרים, קענסט נישט ארויסנעמען מצרים פון די איד. און דאס איז געווען די אייבערשטער'ס פראב מיט כלל ישראל. איך נעם זיי אריין קיין ארץ ישראל, זענען זיי מענטשן וואס אייביג האבן זיי א option B. זענען מענטשן וואס אייביג האבן א פלאץ צו גיין, האבן זיי אייביג א גרויסע א גרויסע Uncle Sam, און זיי קענען אייביג אהין גיין, זיי קענען אייביג default ן דארט, און און he's always gonna be willing to accept them. און יעדע מאל די מענטש גייט האבן א שוועריקייט, עט ער עט ער אהין גיין. איז דאס איז problem number one. פראבלעם, דאס דאס איז איין threat. די אנדערע פראבלעם איז, אז ער גייט קיין, היות ער איז אזוי, לאמיר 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 רעדן זייער מאדערן, אזוי emotionally abused לאמיר עס רופן. אבער היות ער איז אזוי, איז אזוי אונטערטעניגט, זיין עבדות איז אזוי טיף, זיין עבדות צו פרעה איז אזוי טיף, אז ער גייט באמת אייביג, he's always gonna look over his shoulder. right, ווייל לאמיר זאגן ער גייט יא קיין ארץ ישראל, און לאמיר זאגן ער איז יא successful, ער גייט קיינמאל נישט זיין א בן חורין, ווייל ער איז געווען הונדערטער יאר אונטערטעניגט אונטער פרעה און ער האט געוואוסט און זיין זיידע האט אים געזאגט, זיין טאטע האט אים געזאגט, מען טאר נישט cross ן דא, ער איז ברוגז, מען טאר נישט דאס, ער גייט דיך פאטשן, ער גייט דיך שלאגן, און א מענטש וואס הונדערטער הונדערטער יאר אין זיין culture איז permeated מיט די מיט די מיט די מיט די עבדות mentality אז פרעה גייט קומען מארגן, ער גייט, he is always gonna look over his shoulder, די אייבערשטער וויל א איד זאל זיין אין ארץ ישראל, א איד זאל זיין אין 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 איש תחת גפנו איש תחת תאנתו, ער לעבט אין ארץ ישראל אן די עבדות פון פרעה. סיי די עבדות פון פחד, פון מורא, looking over your shoulder, און סיי די עבדות פון פון פארקערט, פון פון security, פון פון Uncle Sam. יא וועגן דעם למשל איך וויל געבן א דוגמא אז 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 מען טאר נישט זוכן די די type פון דאס אז איינע פון די מצוות איז א מלך טאר נישט האבן קיין פערד קיין סאך פערד פארוואס טאר נישט האבן קיין סאך פערד? פן ער גייט צוריק ברענגען די עולם קיין מצרים ווייל דאס איז פאר security יא ווייל ווייל ער פילט safe ער האט ער באקומט weaponry און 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 ער so דו האסט ביידע פון די elements וואס זענען שרעקליך dangerous אז כלל ישראל האט די relation כלל ישראל מוז כלל ישראל אונז ווייסן אונז זעהן מיר דאס קומט it comes to life right away אז דו האסט די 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 relationship אז אז ער ווערט אזוי צופארן פון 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 פרעה ער ציטערט פון אים און on the other hand ער פילט אפשר מער safe יא so דאס איז די פראבלעם דא פארדעם האט די אייבערשטער געזאגט אזוי איך גיי אדורך נעמען די ים סוף. און מען גייט אריין lure ן פרעה אריין אין די ים אריין, וויאזוי טוט מען דאס technically? דורך דעם וואס כלל ישראל גייט אריין און גייט ער נאכלויפן, ווייל סתם אזוי גייט ער נישט אריין אין ים, right? אבער וואס האט דא געדארפט זיין איז א complete and utter destruction פון מצרים, און יעדער איינער פון אלע אידן זאלן שטיין דארט און זען מיט זייערע אייגענע אויגן אז גאנץ מצרים איז אויס, וועגן דעם ווען ס'שטייט אין די פסוק פריער ווען זיי האבן געזען די threat. וואס שטייט דארט? כל סוס רכב פרעה ופרשיו וחילו. און פרעה הקריב ישראל בני ישראל זיי והנה מצרים נוסע אחריהם לשון יחיד. וואס הייסט לשון יחיד? לשון יחיד מיינט זיי האבן געזען all of מצרים, יא, גאנץ מצרים איז דא. און כלל ישראל זענען געווען מבינים, זיי האבן געזען אז ער האט דא געברענגט אלע guns, ער האט געברענגט די גאנצע מעשה. כל סוס כל רכב, גאנץ כלל ישראל האט געזען די threat. און ווען זיי האבן געזען אז גאנץ מצרים איז דא, און יעצט קוק, פארקערט, די אייבערשטער האט געוואלט בעצם אנצינדן די volume פון די פחד אויף די העכסטע מדריגה, אז דו זאלסט ברענגען ארויס די גאנצע פראבלעם, און זע ווי גרויס דער threat איז, און יעצט זע אז עס איז completely neutralized און ער קען שוין קיינמאל מער נישט צוריק קומען, ער exist נישט, נישט אלס א threat, נישט אלס א protection, ער איז no more, ער exist נישט. אויב דיין פראבלעם איז אז דו האסט ארויסגענומען פון דיר מצרים, די קריעת ים סוף נישט ארויסנעמען די אידן פון מצרים. די אידן זענען שוין נישט physically אין די border פון מצרים. יעצט קריעת ים סוף איז געווען ארויסצונעמען מצרים פון די אידן. אויסרייסן די פראבלעם, די פחד, די מורא, די whatever עס איז, whatever מצרים, whatever real estate מצרים האט ביי די אידן קאפ, איז קריעת ים סוף איז, האט האט דאס געדארפט, על כל פנים, לאמיר רעדן פון די function, די function פון יציאת מצרים איז, איז דאס ארויסצורייסן פון זיי. און וועגן דעם, ווען כלל ישראל וירא ישראל זיי דאס זיי זיין ווי זיי מיר זיי זיי משה עבדו איז מורא'דיג. און אויף דעם געזינגען שירה, און דאס איז די גאנצע שירה. ביז מי כמוך בעדם השם. מי כמוך בעדם השם איז די שירה האט א איז א turning turning point אין די שירה, און דארט הערט עס אויף reflect ן אויף די past און ס'גייט אויף די future. און די אמת איז דאס איז ממש די נקודה. ס'איז כמעט א transformation וואס געשעט צו כלל ישראל אין די ים. ס'איז א beautiful זאך, ס'איז כאילו כלל ישראל איז אריין אין די ים איין מין מענטש, זיי זענען ארויס פון די ים א אנדערע מין מענטש, זיי זענען אריין אין די ים לויפנדיג פון פרעה, פון פחד און בהלה און דאס, זיי זענען ארויס פון די ים בני מלכים. נו טוהסט מיר, די חיות דעם חזו עם זיי געהאלטען און האלטען פאסן אוועק טשעכל. מען גייט קיין ארץ ישראל, שם ימים יגוזר, חילוק אז יש פלושת, ארץ ישראל, wait for me I'm coming. אוי איז נראה איינער נמוג, טיפעלע! עד יעבור עמך השם עד יעבור עם זיכו ניסו, יעצט finished! דאס איז עס. so קריעת ים סוף איז א איז א tremendous moment אין אין דעם אז ס'איז ס'איז ס'האט ס'האט transformed די איד, ס'האט transformed זיין זיין relation מיט די אייבערשטער מיט משה רבינו מיט ביידע פון זיי, ווייל די טענה האט ער געהאט בעצם, וואס הייסט ויאמינו בה' ובמשה עבדו? ויאמינו בה' ובמשה עבדו איז קעגן די פסוק פון המבלי אין קרב מצרים, אז אונז האבן דיך, איז געווען א טענה אויף משה, right? אונז האבן דיך געזאגט לאז אונז אפ. דאס זאגט משה רבינו, וואס ענטפערט משה רבינו? אל תיראו, האטס נישט קיין מורא, התייצבו, וראו את ישועת ה' אשר יעשה לכם היום, כי אשר הייתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראות עוד עד עולם. די סיבה וואס דו זעסט אים היינט, דו דארפסט אים זען היינט. דו ווייסט וואס דו דארפסט אים זען היינט? ווייל דו דארפסט היינט פארשטיין אז לא תוסיפו, די אז דאס איז געווען די לעצטע מאל און דו גייסט היינט זען און פארשטיין אז דאס איז לא תוסיפו לראות עוד עד עולם. די panic וואס דו האסט, דאס איז די הכנה פאר דעם אז אז לא תוסיפו לראות עוד עד עולם. so דאס איז א דאס איז א מורא'דיגע זאך. אונז דארף מיר א, איז again, ס'גייט נאך זיין instances אין די מדבר ווי ס'גייט זיין מענטשן וואס גייען complain ען זיי ווילן צוריק גיין קיין מצרים. again, אזוי ווי ס'איז דא די עגל, אזוי ווי ס'איז דא די מנה, ס'איז דא problems, כלל ישראל איז ווייט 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 פון perfect, און אבער דאס איז די, דאס איז די די מעמד, דאס איז די, ס'איז נישט, ס'איז א מורא'דיגע נקודה, ס'איז דא א beautiful מחלוקת, איך האב גערעדט מיט מיין חברותא וועגן דעם, מיין חברותא האט מיר געזאגט אז ס'איז דא א מגן אברהם, מגן אברהם זאגט אז, מגן אברהם זאגט, מגן אברהם זאגט, אז אין הלכות אין איין מינוט יא איך קען ענדיגן די שיעור? איך האלט אינמיטן די שיעור. מגן אברהם זאגט אז ס'איז א מצוה אז מ'דארף געדענקן דעם יום יציאת מצרים, וועגן דעם זאגט מען פרשת ציצית, מקיים זיין די מצוה פון פון אויף בלילות, פסח ביינאכט זאגט מען יא, בייטאג און ביינאכט דארף מען געדענקן און זכירת מעשה יציאת מצרים. זאגט די מגן אברהם, אויב איינער האט א ספק צו ער האט געזאגט, איז ער יוצא מיט דעם וואס האט געזאגט אז ישיר. אז ישיר איז מען יוצא די מצוה פון זכירת יציאת מצרים. פרעגט דאך צום סופר, רבי עקיבא אייגער ברענגט עס בשם זיין גרויסן איידעם, וואס האט איינס מיטן צווייטן? קריעת ים סוף איז א שיינע זאך, חשוב'ע נס, אבער די מצוה איז צו געדענקן יום צאתך מארץ מצרים, יום צאתך, וואס מיינט יום צאתך מארץ מצרים? יום צאתך מארץ מצרים מיינט די טאג וואס מ'איז ארויס פון מצרים, מ'איז ארויס פון מצרים ט"ו ניסן, נישט כ"א. פיין, יעצט. על פי הלכה איז א גוטע שאלה, מ'קען למד'ן מ'קען רעדן. לפי דברינו, מ'גייט כאילו מסביר זיין די מגן אברהם, אבער לפי דברינו, און באמת איז, איך בין זיכער אז ס'איז דא אין חומש, ס'איז דא שטארקע ראיות צו דעם, איך האב פשוט נישט געלערנט חומש בכלל די וואך, אבער לפי דברינו, קריעת ים סוף איז יצי איז די עכטע יציאת מצרים, דעמאלטס איז עס געשען, physically פון די confines פון די geographical ארץ מצרים איז מען ארויס ט ו. אבער עכט ארויסגענומען די אידן פון מצרים איז געשען ווען וירא ישראל את מצרים מתות שפת הים, את אשר יצאו מצרים היום לא יוסיפו לראות עד עולם, השם נלחם להם במצרים. דאס איז געווען יציאת מצרים. דאס איז ווען כלל ישראל האט אנגעהויבן טראכטן פון נווה קדשך, פון תביעה מסתמא מאריך לאזך, מחול נשבתך פעלת השם, מקדש השם כהן ידיך. דאס איז די, און דאס איז די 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 דאס. פיין. איז. ווי לאנג רעד איך שוין דא? 36 minutes. Okay. יעצט. So, איז דא, okay, איך זאג א שיינע ווארט. יא ווארט, איין מינוט, וואס ווילסטו? Pyramids were there before or after? אה, אונז גיימיר נישט רעדן וועגן דעם. איז אזוי. לאמיר רעדן א מינוט, לאמיר זאגן א ווארט. די ווארט איז אזוי, ס'איז דא, ווען מען קומט אן צום ים, גיי גיי ארויס, גיי ארויס, מען קומט אן צום ים, שטייט אזוי, ויאמר ה' אל משה מה תצעק אלי, דבר אל בני ישראל ויסעו. ועתה, הרם את מטך, און פיין. א מורא'דיגע funny זאך. דבר אל בני ישראל ויסעו, מה תצעק אלי? די אייבערשטער האט טענות אויף משה רבינו? וואס איז מין conversation איז דאס? דער כלל ישראל זאגט פאר זאגט פאר די אייבערשטער איך האב מורא. ס'איז שרעקליך די מצב. זאגט די אייבערשטער, די אייבערשטער איז ממש upset, די אייבערשטער שרייט אן משה רבינו, מה תצעק אלי? וואס זאגט משה רבינו צוריק פאר די אייבערשטער, וואס הייסט מה תצעק אלי? דאס איז אונזער ביזנעס, אויב איך האב א פראבלעם, וועם דען זאל איך בעטן? איך זאל בעטן יענעם? דו ווילסט דאך נישט איך זאל בעטן יענעם, right? וואס ווילסטו? וואס דארף א איד טון ווען ער האט א פראבלעם? עס איז זייער אינטערעסאנט, איך מיין, ס'איז דבר אל בני ישראל ויסעו, וואס הייסט ויסעו? איך שטיי front פון א ים, אונז זעמיר דא, דו ווילסט מיך זאגן קריעת ים סוף, דו ווילסט מיך זאגן קריעת ים סוף, לאמיר נישט pretend ן אז קריעת ים סוף איז א natural זאך וואס געשעט יעדן טאג, דבר אל בני ישראל ויסעו, איז דא א ים! איך האב נישט קיין פראבלעם מיט דעם אז די אייבערשטער זאגט אים eventually איז געשען, אבער וואס געסטו אים attitude? יעצט. על דרך העבודה. על דרך העבודה איז אזוי. ס'דא א מורא'דיגע, א מורא'דיגע מציאות. פיין, איך וויל זאגן יעצט על דרך העבודה. על דרך העבודה איז אזוי. א מענטש, אונז זעמיר מענטשן וואס ארבעטן אויף momentum. Right? א מענטש האט א ענין וואס ער ארבעט אויף, האט א מצרים וואס ער deal ט מיט, א קליפה וואס ער דארף זיך עצה געבן מיט. וואס טוט ער? ער ארבעט אויף זיך. און מען try ט, מען פאלט, מען try ט, מען פאלט, ביז מען כאפט, דו ווייסט אזוי ווי יעצט מיט די שניי מיט די קאר, מען כאפט א momentum, מען כאפט א momentum און דעמאלטס פארט עס, right? איז וואס געשעט? מען האט momentum, מען איז ארויס פון מצרים, און ס'פארט, איין טאג, נאך א טאג, בני ישראל יוצאים ביד רמה, משה, אהרן, מרים, ס'איז געוואלדיג, עמוד אש, עמוד ענן, ס'איז מורא'דיג. וואס געשעט אבער איז, אז פרעה איז נישט אוועקגעלאפן. יא, דאס דארף מען מכיר זיין. פרעה איז נישט אוועקגעלאפן. So פרעה דארף דאך כסדר טראכטן וואס ער גייט דא טון. יא, so דו ביסט מורא'דיג convinced, און דאס זאגט דיך דיין momentum, אז דיינע problems פון אמאל, און דיינע ענינים וואס דו ארבעטסט אויף, און דיינע, זיי זענען פון די past. אבער יעצט בעצם דו ביסט אין א גאנץ אנדערע פלאץ. דו ביסט שוין, דו ביסט שוין נישט אין מצרים. וואס געשעט inevitably איז, אז eventually you look over your shoulder און דו זעסט אז זיי זענען דא, זיי זענען געקומען visit ן. יא, אז אלע דיינע ענינים, פרעה הקריב. פרעה הקריב מאכט א מענטש א חשבון, משוגע אין קאפ. איך ארבעט, איך שפיי בלוט, איך ארבעט אויף זיך, איך רייס שטיקער פון זיך, און און יעצט ער לערנט אזוי כאילו מען מיינט נישט גארנישט, אבער איך האב דאך, די גאנצע מעשה איז ממש א שאד די צייט. ס'האט א, כ'האב אזויפיל invested, כ'האב אזויפיל געטון, און איך האב געמאכט zero progress. ווי קען זיין אזא מציאות? כ'האב געמאכט zero progress, וואלט איך שוין געקענט שטארבן אין מצרים. ס'איז deeply frustrating, ס'איז נישט קיין. און די מסקנא בדרך כלל וואס מענטשן קומען צו איז אז אה, so וואס איז די מסקנא? ס'איז א גוטע שאלה. so לאמיך פרעגן, וואס איז די מסקנא? יא, א מענטש קומט קומט צו צו אזא מצב, ער האט געארבעט, ער האט געהארעוועט, געשפיגן בלוט, feels good about himself, feels, יא, געלערנט, ריין, דערהויבן, און יעצט קראכט עס. so חזל זאגן אז דא בעצם ס'איז געווען פיר, ארבעה כיתות נסעו על הים. ס'איז געווען פיר אנדערע groups ביי די ים. דאס שטייט מכילתא. אגב, די בעלזער דארפן לערנען מכילתא. איך מיין בעלזער רב זכרונו לברכה האט געזאגט אז ער ווייסט ווי א חסידישע יונגערמאן קען צוקומען פריערדיגע רב, אז א חסידישע יונגערמאן קומט צו שבת שירה אן מכילתא מיט מקבת המשנה. אונז האבן שוין לעצטע יאר געזאגט אז מ'קען לערנען מכילתא אן מקבת המשנה. אבער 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 על כל פנים איז כלל ישראל איז איז ארבעה כיתות נסעו על הים. איין group האט געזאגט לאמיר צוריק גיין קיין מצרים, עס לוינט זיך נישט די גאנצע מעשה. די אנדערע group האט געזאגט לאמיר לאמיר גיין אין ים, לאמיר טאנצן אין ים, איך מיין ס'איז מער א suicide mission געווען. די אנדערע group האט געזאגט לאמיר fight ן מיט מצרים. וואס האט די פערדע געזאגט? איך געדענק שוין נישט. איין מעג איך פארגעסן. יעצט בעצם וואס? מאכן קולות? קען זיין מאכן קולות, מאכן קולות. שלום זאגט לאמיר מאכן noise. פיין. יעצט וואס וואס גייט דא פאר? בעצם דאס איז פיר אנדערע reactions צו די situation. וואס געשעט? so איינער זאגט, הער מיך אויס, צוריק גיי איך נישט. ווי איך גיי? איך ווייס נישט ווי איך גיי, איך גיי נישט צוריק. איך גיי אריין אין ים, איך טאנץ, איך commit suicide, איך קער נישט. איך גיי נישט צוריק, מיינע problems זענען געווען נעכטן, מיינע יצר הרע'ס, מיינע ענינים, איך קען נישט צוריק גיין. די אנדערע זאגט, וואס איז מה פתאום? פרעה איז דא, דו האסט דאס, לאמיר גיין fight ן. דריי זיך ארום מיט די רוקן צום ים, און face פרעה, און מאך א fight מיט אים. יענער זאגט, לאמיר מאכן noise. מ'גייט צומישן פרעה מיט דאס. איינער זאגט בכלל לאמיר צוריק גיין און ער געבט אויף די גאנצע מעשה. יעצט בעומק וואס איז די פראבלעם דא? די פראבלעם איז אז ווען איך שטיי אין די זייט און איך זע דיך, איך זע אז יא, פשט איז דו קענסט דיך נישט אליין judge ן, יא? איך קען מיך נישט judge ן אויך נישט, איך קען, יעדער קען יענעם judge ן. אבער ווען איך קוק אין די זייט און דו זעסט א מענטש האט momentum, און ער האט און איז מצליח, און ער שטייט אויף אין צייט און ער דאווענט און ער איז א גוטע מאן און א גוטע טאטע און א גוטע איד און א גוטע עובד השם, whatever ס'איז. דו זעסט עס יעצט, אויב דו קענסט נישט fight ן, אויב דו ביסט פרעה יא, איז you wanna do, you wanna throw a wrench in it, יא, טו עפעס, מאך א disturbance, וואס גייט די disturbance אויפטון? די רגע דו האסט געמאכט א disturbance, איז יעצט גייט די מענטש טוישן די focus, אנשטאט די focus זאל זיין whatever his goals are, ווי ער וויל אנקומען, גייט די focus זיין וויאזוי deal מען מיט די פראבלעם. די threat וואס איז דא געשען איז כלל ישראל געווען אויפן וועג קיין ארץ ישראל, זענען געווען אויפן וועג נאך תביעמו וסתמו מה נחלתך, פרעה מאכט די חשבון אזוי, פרעה ווייסט at this point, ער איז נישט קיין נאר, פרעה ווייסט אז ס'איז א suicide mission מצידו, ווייל ער ווייסט אז וואס ער האט די עשר מכות מכות בכורות, ער ווייסט, אבער וואס ער וויל זיך האקן איז איין זאך, ער וויל engage ן כלל ישראל, אויב כלל ישראל גייט זיך ארומדרייען און engage ן מיט אים האט ער געוואנען, ווייל אפילו דו קומסט נישט צו קיין מצרים אפילו איך גיי פארלירן די מלחמה, איך קען באשטיין צו פארלירן די מלחמה, אבער איך האב געוואנען ווייל דו גייסט שוין אין דיין לעבן נישט אנקומען דארט ווי דו ווילסט אנקומען, ווייל איך האב דיך distracted, איך האב געטוישט דיין focus, איך האב געטוישט דיין גאול, איך האב געטוישט דיין גאנצע מציאות, דיין גאנצע, דיין גאנצע סדר היום שרייב איך. יא, דאס איז די גרויסע פראבלעם אין October seven, בכלל מיט די גאנצע וועג ווי זיי deal ן מיט די חברה. ווער שרייבט די סדר היום? דו שרייבסט דיין סדר היום אדער די שונא שרייבט די סדר היום? ווער זאגט דיך וואס דו דארפסט היינט טון? ווען דו שטייסט אויף צופרי, וואס פרעה זאגט איז, איך וויל זאלסט האבן מלחמת היצר, איך וויל זאלסט געווינען אויכעט, איך וויל זאלסט fight ן, איך וויל אנשטאטס גיין קיין ארץ ישראל און focus ן אז דו גייסט זיין מתן תורה אין די מדבר משה רבינו, איך וויל דיין focal point זאל זיין ווי אזוי טוט מען מיט פרעה, וואס איז זיין strategic דאס אז מען געווינט א מלחמה קעגן פרעה, מען געווינט נאך א מלחמה קעגן פרעה, און אלע די מאמענטן וואס דו מאכסט מיט פרעה, אלע די מאמענטן וואס דו האסט מיט פרעה, איז נישט, דו ביסט נישט busy מיט מתן תורה, דו ביסט נישט busy מיט ארץ ישראל, דו ביסט נישט busy וואס דו ווילסט מיט דיך, דו ביסט נישט busy מיט דיין goals ווי דו ווילסט אנקומען אין לעבן, דו ביסט busy ווי אזוי דו גייסט דיך מסדר זיין מיט פרעה, די אייבערשטער זאגט דאווען נישט לאז מיך אפ, דבר אל בני ישראל ויסעו, פאר, דאווען נישט, לערן, fight נישט מיט פרעה, fight נישט מיט די יצר הרע, ignore אים ער איז נישט דארט, דו טו וואס דו דארפסט טון, דיין סדר יום טוסטו גארנישט טוישן, פאר! דאס איז די וועג. די וועג קיין ארץ ישראל איז, ס'גייט קומען problems, פרעה גייט צוריק קומען, אלעס גייט צוריק קומען. אבער דו טארסט נישט דרייען דיין רוקן אויף די די גאנצע מעשה, ווייל דאס וויל ער, ער וויל זאלסט מאכן noise, ער וויל זאלסט מאכן קול קורא'ס, ער וויל יא שרייען, איינער וויל זיין מ'זאל שרייען, ער וויל שריי מיר נישט, טו מיר נישט, מאך מיר נישט, גיי, פאר, זיי laser focused ווי דו ווילסט אנקומען, און again, מ'דארף זיך מסדר זיין מיט די זאכן וואס קומען, אבער דאס קען נישט זיין מ'גייט יעצט מאכן א מלחמה. מ'גייט צו מאכן א עצרת תפילה, מאך מיר נישט גארנישט, פאר! focus ווי דו ווילסט אנקומען, focus דו ווילסט, האסט goals אין טהרה, האסט goals אין קדושה, אין תורה, אין תפילה, אין דביקות, whatever דיינע goals זענען, גמילות חסד, דו האסט goals נישט צו רעדן לשון הרע, כ'ווייס נישט וואס דיינע goals זענען, דיינע goals זענען צו זיין א ריינע אויסגעהאלטענע דערהויבענע איד, מאך מיר נישט משוגע די goal, touch עס נישט. דבר בני ישראל ויסעו, און אזוי קומט מען אן קיין ארץ ישראל, אזוי קומט מען אן אז פרעה פאלט אריין אין די ים, און ס'ווערט אויס, און נאכדעם איז דא געווען אן אנדערע פרעה, אבער דער פרעה איז אריינגעפאלן אין די ים, און אזוי קומט מען אן, מיכאל מיכאל ביידעם השם, לחיים, גוט שבת.